Khoerngae, Yeqsur-aq, Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-eu gharduq, Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq jawrgar oe-euq mae. Yorhaq Yeqsur-anr ircuf shawr naeq-eu maqnoeqdov coer-aer aer-eu, Ngar-aq, nawq nae ircuf bi shawr paq-aer ghae-eu tsawrhaq ma. Ngaq nae ircuf bi shawr naeq-eu laer nawr oe teq lor. Aerkhawf, Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr byanlarni, nymq-mr arnyaf heulof-aer yamr mae. Khoerngae, Yeqsur-anr ircuf shawr naeq-eu gharduq Yorhaq nuima tsaq-euq mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, mq pan le-awr, Miqyaer-euq Yawsanr khaqkhoeq lof-aer zaf le-awr, aqyawf khoertav gardawf le gar yamawr-euq mae. Heu-aq, ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shirdui dui-eu ngaq-euq Zaqmar ma laer aer-eu tersar, mq-anr nae gaqdov le-euq mae.